Hi students. Here is your English teacher, English with Upali. Actually, I was unable to meet you for about 3 weeks as I was not well and I was sick for about 3 weeks. That's why I was unable to meet you. And today we are going to start whose. Other whose can relate to pronoun එක පටන් ගන්න හදන්නේ. මේ whose වලින් කොහොමද whose කියන relate to pronoun එක use කරලා relate to clause එකක් තවත් වාක්‍යයක් එක්ක සම්බන්ධ කරන්නේ වාක්‍ය දෙකක් සම්බන්ධ කරන්නේ කොහොමද කියලා අපි අද ඉගෙන ගන්න යන්නේ. relative pronouns වල දෙවන relative pronoun එක whose කොහොමද අපි පාවිච්චි කරලා වාක්‍ය දෙකක් සම්බන්ධ කරන්නේ කියන එක අද අපි ඉගෙන ගන්න හදන්නේ. ඔයාට තේරෙනවනේ whose කියපු ගමන් කාගේද වගේ එකක් එනවා. සාමාන්‍යයෙන් WH question එකක් නම් whose කියලා question එකක් අහන්නේ. සාමාන්‍ය ප්‍රශ්නයක් අහන්නේ whose කාගේද පෑන. whose pen කාගේද පෑන. whose pen. එහෙනම් ඔයාට මතකයිනේ who යොදා ගනිද්දී අපි he ඉවත් කළා who apply කරා who යෙදුවා වාක්‍ය දෙක සම්බන්ධ කරන්න. දැන් he ඉවත් කළා his යොදාගෙන වාක්‍ය දෙක එකිනෙකට සම්බන්ධ කිරීම තමයි මෙහිදී අද අපි ඉගෙන ගන්න මේ දෙවන relative pronoun එකේ. අපිට පුළුවන් ඉස්සෙල්ලා අපි අවබෝධ කරගනිමු තේරුම් ගනිමු දෙවනි pronoun එකේ pronoun එකක possessiveness එක නැත්නම් possession අයිතිය අරගෙන වාක්‍ය දෙක සම්බන්ධ කරන්නේ. අපි he කියන pronoun එකේ possessiveness නැත්නම් possessive pronoun එක තමයි his. ඒතර they කියලා ගත්තොත් their, you කියලා ගත්තොත් your, we කියලා ගත්තොත් our. මීට අමතරව අපිට පුළුවන් සාමාන්‍ය common nouns එහෙමත් ගන්න. common nouns මේ සම්බන්ධයෙන් අපිට පුළුවන් අයිතිය හැඟවීමේදී අපිට පුළුවන් teacher ගත්තොත් teachers කියලා යොදා ගන්න පුළුවන් අයිතිය හංගවන ගුරුතුමියගේ. it ගත්තොත් its වෙනවා. නමුත් මතක තියාගන්න උගේ කියලා හෝ ඒ කියන්නේ its කියනකොට උඩට apostrophe නැහැ. ඒ වගේම අපිට පුළුවන් නිමල් කිව්වොත් නිමල්ස් කියලා ගන්න පුළුවන්. ඒ වගේම teachers කියලා ගොඩක් හිටියොත් apostrophe දාන්න ඕන s වලට පස්සේ. ඔන්න ඔහොම අපිට pronoun ටික හදාගන්න පුළුවන්. නැත්නම් නාම පද ටික හදාගන්න පුළුවන් possessiveness නැත්නම් position එක නැත්නම් possessive nouns හැටියට. මෙන්න මේ possessive nouns යම් හේකින් දෙවන වාක්‍යයේ එනවනම් possessive noun එකක් අන්නේ possessive noun එක ඉවත් කරලා whose කියන වචනේ යොදලා වාක්‍ය එකිනෙකට සම්බන්ධ කරන්න පුළුවන්. අපි මේක අවබෝධ කරගනිමු example එකකින්. බලන්න I know the girl. I know the girl. Her brother is a friend of mine. Her brother is a friend of mine. So I know the girl. Her brother is a friend of mine. Her කියන්නේ her brother. ඇයගේ සහෝදරයා. So her කියන වචනේ අයින් කරලා අපිට පුළුවන් එතෙන්ට whose යොදලා වාක්‍ය දෙක එකට සම්බන්ධ කරන්න මෙන්න මේ විදිහට I know the girl whose brother of a friend of mine. So මෙතන her කියන්නේ possessive pronoun එකක්. ඒතර her ඉවත් කළ possessive ඇත්තට මේ possessive නැත්නම් possession කියන එක කියන්නේ මේ අයිතිය කියන එක. මේ අයිතිය හඟවන pronoun එක නැත්නම් සර්වනාමය වන්නේ she වල her, he වල his, they වල their, you වල your, it නම් its, we නම් our. මෙන්න මේ our, its, your, his, her වැනි pronouns, possessive pronouns නැත්නම් අයිතිය හංගනව සර්වනාම ටික ඉවත් කරලා අපිට පුළුවන් whose යොදලා වාක්‍ය දෙක එකිනෙකට සම්බන්ධ කරන්න. relative pronoun එකක් ලෙස whose යොදා ගනිමින් තව examples කීපයක් මම ඔයත් එක්ක සාකච්ඡා කරන්නම්. ඊට පස්සේ ඔයාලට තේරෙයි ඇත්තටම කොහොමද මේ වාක්‍ය දෙක එකිනෙකට සම්බන්ධ කරන්නේ relative pronoun එක වන whose යොදා ගනිමින්. බලන්න අපි දෙවෙනි වාක්‍යයට යමු. I like my friend. His qualities are very good. I like my friend. His qualities are very good. එතකොට his කියන pronoun එක ඉවත් කරා එතෙන්ට whose යෙදුවා. I know my friend whose qualities are very good. ලස්සනට වාක්‍ය නිර්මාණය වුණානේ. අපි බලමු ඊළඟ තව වාක්‍යයක් මේක. We met our friends. We met our friends.
Their parents met our class teacher. We met our friends. අපිට හමු වුණා අපේ මිතුරෝ. Their parents met our class teacher. ඔවුන්ගේ දෙමව්පියෝ අපේ ගුරුතුමිය හමු වුණා. class teacher හමු වුණා. එතකොට මේක වාක්‍ය දෙකක්නේ. අපි මේ වාක්‍ය දෙක එකට සම්බන්ධ කරමු. I met my නැත්නම් we met our friends whose parents met our class teacher. Whose parents met our class teacher. අපි යමු next example එක. We help the people. Their income sources are very poor. We help the people. Their income sources are very poor. අතර අපි උදව් කරනවා මිනිසුන්ට ඔවුන්ගේ ආදායම් මාර්ග හරිම දුර්වලයි. Their income sources are very poor. එතකොට we help the people whose income sources are very poor. අපි යමු ඊළඟ example එකට. I have many friends. මට ගොඩාක් මිතුරෝ ඉන්නවා. මට ගොඩාක් යහළුවෝ ඉන්නවා. Their knowledge is very valuable. Their knowledge is ඔවුන්ගේ දැනුම හරිම වටිනවා. Their knowledge is very valuable. එතකොට අපිට පුළුවන් එහෙමනම් their අයින් කරලා whose දාලා එතනට වාක්‍ය දෙක ලස්සනට සම්බන්ධ කරන්න. I have many friends whose knowledge is very valuable. මේක question එකට උනත් ගන්න පුළුවන්, ප්‍රශ්නයක් හදන්නත් ගන්න පුළුවන්. ප්‍රශ්නයක් නෙමෙයි, අතාර්ථේ නැත්නම් affirmative form එකෙන් නැත්නම් positive form එකෙන් පමණක් නොවේ. question එකකට ප්‍රශ්නාර්ථයකට ප්‍රශ්න අහන්නත් අපිට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. අපි එහෙම එකක් ගමු. Do you know my sister? ඔයා දන්නවද මගේ sister? Her beauty is discussed by everyone. Her beauty is discussed by everyone. එතකොට ඔයා දන්නවද මගේ සහෝදරිය ඇයගේ ලස්සන සෑම කෙනෙක් විසින්ම සාකච්ඡා කරනු ලැබේ. මේක වාක්‍ය සම්බන්ධ කරනකොට whose යොදාගෙන මෙතන question එකක් කියලා ප්‍රශ්නයක් නෑ. අපිට මේ විදිහට අහන්න පුළුවන්. Do you know my sister whose beauty is discussed by everyone? Next example එක. I have given my nose to Nimal. ඔන්න නිමල් කියන්නේ proper noun එකක් නැත්නම් සංඥා නාමය. මේ එහෙමනම් මේ අපි relative pronouns කිව්වට මේක proper noun නැත්නම් සංඥා නාම, common noun, පොදු නාම වලටත් මේ ක්‍රමවේදය මෙහෙම යොදා ගන්න පුළුවන්. මම යොදාගත්තේ අද ඊළඟ pronoun එක බලන්න. proper noun එක නිමල්. I have given my nose to Nimal. එතකොට නිමල්. එතකොට අපි his illness is not recovered. His illness is not recovered. ඔහුගේ අසනීපය තාම සුව වෙලා නැහැ. එතකොට අපි කොහොමද වාක්‍ය දෙකකට සම්බන්ධ I gave my nose to Nimal whose illness is not recovered. Finally, I would like to give the final example. I will be able to meet the officer. I will be able to meet the officer. මට පුළුවන් වේවි officer හම්බ වෙන්න. His office is at පිටකෝට්ටේ. ඔහුගේ office එක තියෙන පිටකෝට්ටේ. එහෙමනම් මේ වාක්‍ය දෙක අපිට සම්බන්ධ කරන්න පුළුවන් මෙන්න මේ විදිහට. I will be able to meet the officer whose office is at පිටකෝට්ටේ. මෙන්න දැන් ඔයාට අලුත් පාඩමක් මම අද දුන්නා. මේක ඔයා රිෆර් කරන්න අපේ වීඩියෝ එක, බලන්න වීඩියෝ එක බලලා ඔයා දැනුම දියුණු කරගන්න. ඔයාට ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා නම් කමෙන්ට් එකක් එවන්න, මම ඒකට රිප්ලයි කරන්නම්. First of all, I would like to say that today we started our second relative pronoun, that is whose, and I have given you enough examples which can be helpful for you to understand how whose is used to connect two sentences in order to make a complex sentence, or else in order to make a long sentence. Okay, actually I would like to request you, please do subscribe our YouTube channel. You can subscribe our YouTube channel and then you will have your notification as soon as we upload our video, and then we can meet once a week with new videos, and we hope to give you the next video as soon as possible. Thank you very much. See you then as soon as possible with a new video. Bye bye.